detik. Jadi nanti nyerahan kan. Hai makhluk berimpun lah. Bagi kamu rokok tuh, sebatang cukup ya? Yang nggak boleh dimu ke sana. Halo guys, ini mesin kultivator guys, diberikan kepada masyarakat. Ya, ini kultivator, mesin pengolahan tanah yang akan diserahkan kepada masyarakat untuk membantu pertanian di Kabupaten Maluku Tenggara. Maluku Tenggara hebat.